tarifit, wa tejji wi m ɣa yekksen, s yiri-nnem d azirar i neṭṭeq ibar-nsen. Tariwt n Ɛebdekrim, baba-s iɣir-asen, tarifit taḥurit d ẓri iẓrawen. السلام عليكم، aytma d suytma, mamec teǧǧam? Netmenna tirim mliḥ in ca Llah, mani ma teǧǧam, kur ijjen s yisem-nnes. Ur-d akiwem s ijj n vidyu nhar-a. Am ṣṣura ma qa x ubrid n ssaḥili, nhar-a nna-s a nraḥ a nejmeɛ cway, rebḥar inhez cway, usbuɛ umi aṭas aẓebḥan. Nna-s a nraḥ a nejmeɛ, nna-s a nraḥ ad nawi cway iselman mara nufa ca. Ad nessni illa ruxa iselman d uqriren. Walakin ruxa nraḥ ad negg lmuḥawala nxec cina nexzar motif. Lmuhim, aki xzar cway lajwa. Nna-s aki xzar iwdan tayemra. Ctwara mqaqec ssaḥili. Ccaḍ-nni iwdan sfawt yemken mxezna qaddi ɣer zdat. Nec ṣewwax, nɛam a sidi. Aqcam ctwara. Amec isekkan ssaḥili, qreb i kamira nẓan cway rebḥar. Yaqec rebḥar. Amec twaram aytma ssaḥili amec igga, issaḥ, sḥerḥer fuct ma smec tegga tbarek Llah nit. Aqc ad tẓam cway n lmechad ssaqamanit, ad tẓam illa rebḥar amec igga. Aẓad rebḥar iɛemma, iwdan aqan msiyfin. Nɛam a sidi, rebḥar igga cway wa yaṣi ca mliḥ, walakin wani yedda ma bic. Idi imra nhar-a d aṣebḥan. Ad nḥawel in ca Llah ma amkan ad nṣewwar cway n lajwa ssaqamanit zi ssaḥili. Amec twaram aytma, nɛni da beddex deg umcan-a, ṣwaɣum tessaǧi ihur rebḥar nhar-a cway, nhar-a wa ǧi bu ihur aṭas, walakin wani yedda. Amec twaram tbarek Llah. Ijj n ssar n rebḥar, ijj n ssar n yina. Walillahi lḥemd, amcan-a iṣbeḥ. Xzat iwdan aqcan zumi cway. Rebḥar ẓam amec igga lḥal, xzat mani aytma. Zi ssar n teswiɛt. Ntpartaji-t-id akidwem. Rebḥar temsaman. Waqa di cetti, acniwen. Tbarek Llah, yeɛni, ijj n ssar n rebḥar aqamanit. Iṣbeḥ da lḥal. Amec twaram. Aqc ma isparkin ṭumubilat. Hawa d abrid n ssaḥili. Aqc ta. Aẓad yessar umadda aytma zat. Tbarek Llah, min umayni. Yesseɛciq. Da subḥan Llah, yeɛni, lbinya-nnes mec itban. Maca d anẓar i s-iggin amya, anẓar d usemmiḍ temɛawan xas x uyeddim waqmen. Am izzat saqan ddikur, twaram mec igga. Tbarek Llah. Aqc amec twaram aytma negga rebḥar. Aqc nawa neqqim ḍwan, ḍwan d wrida amcan-a. Amcan-a wa yettɛjib-ayi. Iṣbeḥ lianna deg-s aẓru iɛedder cway d yimra. U taniyan illa nhar rebḥar mliḥ i timra. Mucan ma itiri uẓru, ma itiri rebḥar nas cway mliḥ. Itiri f cckel. Amec twaram rebḥar, tbarek Llah. Iṣbeḥ. Amec twaram aytma ruxa nɛemmer tict ṣennaṭ, aqat. Ncedd-it. Ziri tict n tqenḍart, ruxa. Kin da qama ita tlunṣa. Aw can xzat rebḥar, amec twaram amec igga. Rebḥar igga wa yaṣi ca mliḥ. Ruxa nda ḥessa taxed ya Rebbi ca umesra ma tax nɛara. Axi sfyar cway. Ruxa nna-s qa nɛum cway da. Ad nejmeɛ cway da, ssin ad nɛu ɣir indi-a. Ama yeǧǧa uẓru indi-a ad nɛu. Donc, in ca Llah, aqc amec twaram. As negg lɛamaliya ukcaya twaram twa. As negg lɛamaliya. As negg ɛamaliya jiraḥiya. Cqu teɛjib ncan ṭṭef s ufus. As teɛmel s ukettana. Aqc mamec, nɛam a sidi, hay sini. Swas tged ca deg ujeǧǧif, mara gid deg ujeǧǧif, tara yesseɣmas. Iqessas sida mcik temḥizwa. Mcik temḥizwa. Ammu. Aqc twaram ta. Ṣafi. Ṣba wa, ṣba. Twalam-t? Ǧan iwdan wa ḥemmren taymra-s manaya. Tacewwaṭ ixeṣṣa ad tṣuf xis ini qber, bac ad teqqim tga am uggaman temḥezwert. Waxxa nɛam a sidi, aqec-t. Twalam-t? Ssmid neṭṭef tisennaṭ. Ad t-neg da, aqec twalam da. Aqec mani. Ajra. Neg mu. Ham. Ssnid ziyyaḍ danya. Ad nessider ad yas iṭṭaw. Ixeṣṣa labudda ad nesɛawen cwi s ukettan-a. Ha, muqel zizi ǧǧant. Hamu. Ha, qecta, yefsex. Twalam? Ta taymra qawǧi tura umsari, ma. Ha, qecta. Ṣafi, tisennaṭ ad tt-nejj da. Twalam da? Di tina ta yeǧǧan, kamira tusa yetqibar yina? Nican tṣewwar? Aqec ḥmi ɛajbet xis ini-nni. Mci tɣima twalam-t? Aqec truḥ as teg xi tsennaṭ akka d lunṣiɣ. Ad tẓer mamec. Aqec, ha. Ssenni ad nessiri. Sami cekkes. Hay kamira. Ssenni ad neɛẓem tifrexxat yammu. As negg amya. Ssenni ad nraḥ. Ad nraḥ tamuni si tisennaṭ. Ha. Xut. Ana fay mɣaxes. Allah ya Rebbi lkarim. Ssenni ad nessiri, ha. Aqec mec tura. Ssenni ad neṭṭef amya. Ha? Tuked-nni? Ad tuked muɛayan-nni tamuɛanna-nni, juste tuc xat tessali. Ssenni nisi. Ha. Oh, ya qect ma yetṣer. Ssenni ad nejbed ammu lefran ad nas da. Ammu yella. Ssenni tɛessa. Ad tɛess iban-iyi dayes aẓru, cwiya, yemken dayes cwiya n uẓru ɣer ixef. Cwiya n gijur ɣur-s, uca ad nẓer mec igga lḥal ɣer ixef. Ttebḥira aytma deg umcan-a wa, men aḥsen lebḥurat wallah. Aqec ma tejji ṭumubil di cennac. Kid nɛam a sidi, walakin tija cwi xiḍan. Aqec rebḥar mec igga. Xwa lḥal. Misaḥa weḥdec, tɛiḥeḍ, cek rɛacaṛt-nnec, imeddukar-nnec. Tessiwrem, ad tḍeḥcem, ad tjemɛem. Mxiyya. Mec twalam. Aqec ma yuktiɣ tisennarin da, qanyat. Anẓaru xma yisent cen ḥact imken ar innuɣent xa mcan d aẓru. Walu aytma walu, aqec nɛawed. Nḍayj umwa, aqec nḍax ddar uxac 20 daqiqa, waxa si ccid usremqa. Immut ddar ḥal. Anẓar ɛawed tani, taqad ya Rebbi cumaya. Bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah. Aḥan ɛemma tisennaṭ nḍani. Aziz-nni yima daxel muj taqect. Aziz-nni yima sarin. Aqec ad t-nessufeɣ. Rebḥar n xwaru yetmu di tbusru. Ssinim rebḥar yawa. Semma wa yesiǧǧi usremqa izdeɣ. Cuf. Cuf. Ggiɣ-as narim walu. Lmuhim, yessemma d acu. Nlunṣa ɣar dixer, yeɛni maǧhud, wa tisnaɣrin qqant ɣar dixer. Cqa wellah ma txi saytma aqct-a. Ur tt-zeggaɣen ci nestemtiɛ xlaɛ iḥxuha. Inat, rebḥa wa ytinni xfin wa s-txnar. Tura tammu, wa teɛjib ma tafi ṣṣfa menni. Yeɛni ineqqa. Ruxa yegga cwiya, tsemma wani yetta. Waxxa wa da yesbul mwaj mɣa, tura kin wa yasi ca dixer. Nestaxen yima cwiya, qcum tesmex rebḥa mci gga dixer. Aqct-a nebda zi ssa. Tura mta. Iggar ɣawec, ad gɛed mki samya. Tura mci gga dixer. Iccuɛay. Ticin jdid tifi gudamya. Aya. Ruḥ ay gud. Qum ictara wut, wada qat. Hadi iman. Qqim da ta, tafara ḥar d rɛcan kan gana. Qcer mujit amec tura. Amec tbuqquz mixa. Hina taplaya-ya tefckel, aqqa ma yetqaq cabrin ssaḥili ma yeddi hina, aqqa ta. Hadi ssiri. Aqqa cabrin ssaḥili, aqqa ṭṭumubin ma ysikkant. Akkid txiḍa. Taplaya mezwar teǧwid tign burk, la sura can ḥact. Walakin ruxa tdewwer tɛemmeq, ṭayḥen amec tɛecq ddeqqa manit. Fuc tteɣli lgelsa ṣṣbaḥ. Yina wanda ḥad iman. Ay tṛecca. Ruḥ iwdan tgeɛɛad. Mara yimda tgeɛɛaden. Ctwara ma aqci iwdan, aqci iwdan tgeɛɛaden tawaḥ nṣafi. Cci qanɛni cwiya ɛad aqax daɛad. Ad nestemteɛ s lleḥḍa yeǧǧan taṣebḥant. Qcum jxit ma g lmeched-a, xrebḥa, lmusiqa ya neɛrif. Deg ṣṣut n tmujat. Baba-s iɣir-asen, tarifit taḥurit, ɣezr iẓrawen, g ḍhar ubaran, ibecḥ xam yemmuten, ibecḥ xam d-iḥeccan, ibecḥ d imarizen, ibecḥ xam yeffuden, irḥsen inessisen. Ibecḥ xam iksin, anẓad isemmiḍen. Ya yaran, ya lalla buya, ya lalla yaran, ya lalla buya, ya lalla yaran, ya lalla buya, ya lalla yaran, ya lalla buya. Cḥar xam iwḍan, wḍan deg ibriden, cḥar xam nnan, ugin ad sseɣden awalen nemyaẓeg, wa zman ad sɣeryen amezruy-nnem. D lḥariq yettwezwizen, ini-c tarifit, wa tciwi ma ɣa yekksen, s iri-nnem d azegrar, yak merra. Tura ma yetma aqca, mermi ngeɛzi rebḥa. Tadist lqa ayen listiyaf aseggas-ani xa teqqim x tmeddit memnuɛ, d rebḥa. Ruxan gaɛ ssna ḥaḍ, li'anna wa da bu ttisyan ca iselman nhar walu. Cḥal d ṭṭaf-nnex walu, xas neccit n iselman qa, qa, qa. Nihaiyan. Rebḥa g ussan-a wa da isla ina tuɛummi, la ina tent yimra. Cqa da wa txed hed struxa mɣaf seddan. Nqeɛɛed in ca Allah, nruḥ walu xa. Ha, bac twaram l'ajwa n Arif. Issukkem lḥal. Neqqim da weḥḥed-nnex. Qec di ca n iwdan aqa-n di yemma. Ṣafi, d manaya, ruḥ nccin qa neṭṭef ssabri da nqeɛɛed. Ssenstu, yaqa ma yejji ṭumubil di ḍḍa. Di. Iwa ruḥ qa nqeɛɛed. Itma lmuhim win netta. Nmsagaɛ in ca Allah di ca n vidéo nniḍen. سلام الله عليكم جميعا.